Dans cette vidéo, nous allons partager avec vous la recette d'une pizza qui marie à la perfection la fraîcheur de la roquette et la richesse du parmesan. Avant de commencer, assurez-vous que la pierre de cuisson de votre four atteigne une température entre 400 et 450 degrés Celsius et qu'il y a bien une flamme vive qui danse dans le four. Assurez-vous également d'avoir tous les ingrédients nécessaires à proximité. Déposez le pâton sur la semoule. Étalez maintenant votre pâton doucement pour obtenir la taille désirée. Déposez votre pâte sur votre plan de travail et faites-la glisser sur votre pelle à pizza. Ajoutez 2 généreuses cuillères de sauce tomate et étalez-la pour couvrir la base. Parsemez de mozzarella fraîche. Glissez la pizza dans le four. Retournez la pizza 3 à 4 fois pour une cuisson uniforme. Une fois que la croûte est dorée et croustillante, sortez votre pizza du four. Garnissez généreusement votre pizza de feuilles de roquette fraîche. Saupoudrez de parmesan râpé. Et voilà, votre pizza à la roquette et au parmesan est prête à être dégustée. Pour plus de recettes, rendez-vous sur flameoven.com.